محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوان من الأنبياء المرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا حلت أرواح من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام السيوطي ووصول مفهوم إلى الجماعة عبد وزوجته الوالد أحمد عبد الله وإخوانه ثم إلى رحماتنا وموات الحاضر وموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an. Kamane? Nomor apa? Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an. Wa fil khabar khamsatu asya'a summun qatilun wa khamsatun ukhra tiryaguha. Ini kan nggih. Wa fil khabar lan iku kesebut ing dalam khabar apa sing kesebut khamsatu asya'a utawi lima pira-pira perkara iku summun upas gatilun kang mateni apa sih sumun utawa racun gampang opas. Wa khamsatun utawi lima ukhra kang weneh. Wa khamsatun utawi lima ukhra kang weneh iku tiryaquha obate khamsatun kesebut dalam khabar bahwa beda lemak perkara kak dinto termasuk golongnah racun se mematikan, lemak perkara sedadi obat daripada racun. Itu lemak perkara racun, lemak perkara obat racun. Pertama, fad dunya mongko utawi dunya iku sumun racun gatilun kang mateni apa si dunya obate wa zuhdu utawi zuhud iku tiryaquha dadi obate sumun utawa dunya sumun qatilun iku tiryaquha dadi obate sumun qatilun. Dunya pertama racun saya mematikan yang kika dinto dunya. Apa dunya je banyak isena dunya nih kak. Anak dunya, jabatan dunya, PC dunya. Kitunya sebenarnya dunya nih masih wallah ya nih. Berarti benetek tak larang sampian nyare dunya. Seta oleh ini kahubud dunya ini kak al-fakir cuma bisa narangaki. Tak bisa ngelakone. Mungkin saraanku le cinta ke dunya teh bang sampean. Dan kaula cuma bisa amunye. Al-faqir mithlu tabal yusma' min ba'idin wa batinuha minal khairati khali. Kaula ni binangkana terbang, tabu ketipung, kendang, mone tabu santak mone na keng ede lemah ada esen apa-apa. Jangan bahasa namangken
tong kosong nyaring bunyinya. Jadi kulene bagina tong. Jadi colok kulene ke cuma binangkana salon, tabe speaker. Saya cuma bisa medepak ke panjenengan. Kimon panjenengan ampun bisa ngalakone kula tuaki malah bisa zuhud ning dunya. Orang zuhud berarti tanda ke orang zuhud tak lakoh bener. Orang zuhud berarti tandik bine. Oh Kanjeng Nabi araji kok. Kanjeng Nabi juga usaha kok. Orang zuhud berarti tak mandi siang malam sampai bau boceng sampai obun gimbal masalan nutuaki tanda dunya belum tentu. Kan kamu ki wallahu alam pokon sampean selebih oneng. Ane kebon af'alul gulub. Cinta tak cinta neka bene nilai dari segi zahir tapi pun perbuatan ate. Oh berarti orang mon berserwa bermungko bungkone serbet tok masalan bungkone yepel tok sapoen tok berarti cinta ke dunia can sera ki belum tentu. Nah tadi cek ngarane orang ki saoning ku lebih sampian minimal area minimal ku leben panjenengan kudu oneng bahwa dunia ni kecek sampai teti penghalang ibadah kau leben panjenengan ka Gusti Allah minimal lah. Mun ku leben panjenengan ampun tak bisa teti orang sezuhud dari dunia. Tak bisa teti orang seadanya ning dunia dia. Minimal urusan dunia nak ku leben panjenengan cek sampai makalah urusan akhirat. Arya tingkatan sepaling mabelah. Pasah cek sampai tinggal. Salat cek sampai tinggal, Jumat cek sampai tinggal, cukup sebatas nih kalau panjenengan sehingga melarat nih kita ada alasan. Iya reng kakek soki mon kok reng melarat. Akhirnya melarat tega be alasan. Iya reng kakek reng cukup mon kok reng ada seekakan. Salah lah ada seekakan lagi melarat sekali waktu ning akhirat. Salah lah melarat ning dunya melarat ning akhir. Naudzubillah. Mun dunya ni ke ciptaaki kang kui manusia apa sih tak kang kui manusia hayawan ciptaaki kang kui manusia Allah Ta'ala nyiptaaki embi sing akan sate kambing ya orang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyiptaaki tanah se namen se mancek se nyengkal se manen macam-macam manusia Gusti Allah se matombu buan sing akan manusia wa manusia ni ke subhanallah manusia ni keteti makhluk sepaling sempurna ahsana takwim sampai paling larang apanya mana Brahma nginom apa nginom tetes ngakan apa ngakan rebe kulwi sampian subhanallah sedik tandi noreng tak kira ngakan rebe sedik tandi noreng tak kira ngakan tetes muljo reng ria dunia ni ciptaaki kang kui manusia apa sih tak kang kui manusia keng kudu paham manusia ciptaaki bener kang kui dunia tapi manusia ciptaaki kang kui ibadah dekat Gusti Allah dunia diciptakan untuk manusia akan tetapi manusia diciptakan bukan untuk dunia melainkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dalilnya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna engkau tak nyiptaaki golongan daripada jin wal insa ben golongan daripada manusia illa liya'budun angin sopaja ibadah dekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lama bener li ta'lil bener krono mun Gusti Allah nyiptaaki manusia ben jin krono berarti Gusti Allah putai sempe ane kan bener lam krono tapi lil akibah sopaja. Ada orang sholat saumpama tetap Gusti Allah tak ngurangi derajat Gusti Allah percuma. Saumpama sebodon dunya taat kapi ibadah kapi pancet Gusti Allah ini ke mulja. Muljan Gusti Allah tak pola na mulja ki bi manusia. Fadhal. Muljan manusia ni bener muljan Gusti Allah ni ka bener pola na manusia kala. Nyembah ke Gusti Allah ada orang nyembah Gusti Allah pancet dadi Gusti Allah dadi pangeran la ilaha illallah dadi sama sekali ibadah kaulaban panjenengan tak berpengaruh ke Gusti Allah sehingga sebagian ulama Al-Imam Abdullah ibn Abbas
menafsiri ayat neka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidaklah aku ciptakan daripada golongan jin dan manusia illa liya'budun, illa angin liya'budun ay illa liya'rifun. Allah tak nyiptaki manusia, tak nyiptaki jin kecuali liya'rifun, supaya orang ria kenal ke Gusti Allah, supaya tahu siapa sih meteti manusia ria, siapa sih meteti jin ria. Gusti Allah, mula kenal ke Gusti Allah ya pasti norot ke Gusti Allah. Cek rengkoli harus tahu kejeragan kok, malah norot ke perintah jeragan. Anak harus norot ke reng tua, murid kudu kenal ke guru nah, malah kenal ke guru nah. Lah orang tak kenal ke pangeran nah, ya tak norot ke Gusti Allah. Mereka Imam Abdullah bin Abbas ni kengar nafsirin ayat nikah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Gusti Allah nyiptaaki jin ban manusia, tak netiaki jin ban manusia kecuali untuk supaya orang gelek kenal dekat Allah Subhanahu wa taala. Nah, harus perhatian kiongku ni kan. Fadhal ya Habib. Fadhal ya Habib. Kipolan ibadah tok lang aku dadi orang muljaki pangeran sama sekali. Nah, jadi dunya silahkan sare. Tak kira menang kulo sampean mbek dunya nika. Tak kira menang kulo sampean dunya ya. Orang semacol, tak kira kekurangan sepacol lah. Orang petani sing ngebai betar ya pabrik betar pajaran. Bagian Sukabumi, bumi ini saya epacol. Ala kau Sukabumi. Tak kira kalah saatnya mah bumi ini tak kira kalah. Tak kira kalah. Sare rezeki rila sare. King cuma cek sampai alako kele makalah urusan ibadah sampai makalah urusan akhirat. 6. Sehingga orang-orang mulai kenal ke pangeran, kenal ke akhirat. Akhirnya orang gelak cinta ke akhirat. Orang gelak mulai kenal dengan sifat-sifat Gusti Allah, mulai andik rasa cinta dekat Allah Subhanahu wa taala. Karena kulo panjenengan tak kenal kini kabon. Kini kabon gara-gara tak kenal ke pangeran. Orang mun kenal kejerakan pasti takut kejerakan. Orang mun kenal ke guru pasti takut ke guru. Orang mun kenal ke Gusti Allah pasti takut dekat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena gak dinto dunya ni jangan racun. Racun semematikan, summun qatilun wa tiryaquha az-zuhud. Adapun zuhud ni kak banyak artena. Ke mun kula panjenengan mun kula haja cek tak kira. Jangan di artian zuhud berarti tak laku. Ana nampak tak laku, mata laku jangan sebini. Zuhud tanda dunia. Ya terakhir kok mulai jangan sebini. Alaki apa boleh bayang kok. Zuhud benar berarti tak laku. Kanjeng Nabi ini ke Sayyiduz Zahidin. Raton orang sezuhud Gusti Kanjeng. Usaha Kanjeng Nabi ini kah? Usaha Kanjeng Nabi. Enten tak pas polan tadi Nabi pas pai kepaya nenten tak polan tadi Nabi pas kare nyaman asoro punten ke pasar Kanjeng Nabi ini kawan ke pasar Kanjeng Nabi ini kah oleh karena gak dinto dunia bi akhiran tak bakal ketemu mula orang dia tanang sekanan maju sekacer pasti mundur. Ku lebih sampean mau medek ke akhirat, sholat berjamaah, duhanna, sholat malam, ikutu ketinggalan urusan dunia ni kampunan. Kamu sampean abang dunia pasti keteteran deh lah, pasti keteteran akhirat pasti. Sekira kening pada kening, yo duha, yo mon bisa hebat. Keng kira-kira bak bisa kira-kira. Cek nganggur bila tak kau berbajang duha kok. Nganggur tak aku berbajang duha. Apa boleh pesibik berurusan dunia, waduh ya tambah. Mereka na dunia neka neng ihya ni Nabi tak salah. Dunia neka
ibarat orang bini setuah keltop keng cuma maca bengis sabet bon ngamur sekejap dunia ria dunia ni kalau tua gelem sambian ebrina umur balung polo lema reng bini bengis sabet deen kikina bini asli pasangan kapi lah keng le mirip asli matana ebri apa nyaman arwah seagilap bulu kejoan palsu alis palsu rontok kapi biobun palsu kapi mun aslina oban kapi mbonan ada li balik katopan kare li balik buka ke sebada nikah perumpamaan dunia nikah eta bengeda remah tetap kalah kulo sama dunia na nikah ke boleh boleh bene kelas kulo sama guna rangaki nikah bene bejana kulo narangaki dunia dia mematikan karena kaulah ki ngerasa ki dunia nikah ki manis adapun para ulama para habaib para kiai para masyayikh ampun nganggep dunia ni remeh punan dunia nikah mata'ul ghurur dunia ini cuma menipu haja senengnya congoco si seneng ngukuri akhirat ku haja nyaman congoco ternyata nyaman sekejap nyaman sesaungkun dengan akhirat apa sepaling berharga daripada dunia nikah al-mar'atus salihah wa khairu ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah ternyata dunia si berharga benih emas si keroncongan dunia si berharga benih mobil si mengkilat uang si berlipat rumah yang tingkat ternyata ring dunia si berharga adalah ring bini sesolihah ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihatin lah odi sederhana keng sebine solihah bo celap sambian tinala kus tak usah jauh pokok lebih nari moleh nyongok engkok kakek solihah ya mun tepak setolihah alias tepak selopot bengkes bente dunge kok tuh sambian mas tak kuat reng bini reng laki kok tuh benar itu nyaman tadi bini neruah montoro nyap nganyap asalin setahun 5 kali pun budak repot asalin budak dengan mantu asalin tepak kangko tepak selopot eko ya panas sih orang laki apa nikmat tadi mun kata jadi masih banyak dunia ternyata bener debun kanjeng Nabi sederhana odin sederhana urusan dunia nah keng reng binin kula bisa membantu ke orang laki bisa ibadah tangeren ucak gula mun bedo orang laki hebat ahli ibadah berhasil anan kapi pasti binin sehebat mun bado orang laki tak berhasil dalam ibadah congo berarti sebine adalah tak hasil lagi ya pacereen reng laki syukur sebine lampe insyaallah palampein reng laki keng sining depur ruah bulu buri yang penting kan ada buri tak bulu keng dari cuban reng cerek sampai bulu buri pada kibi bulun buri pada kibi bulun kemeng be tak seneng sampean ya tengkan beda bagus iki masih bulu dia bulun kemeng dadi orang ngak bulu kemeng bagus saung kudu ngak bulun kemeng apa bulun kemeng reta to kita la orang keng subur mun obuk pantas yang pancene kita la ato mun bulun kemeng kan ada saya tahu keng tetep lanceng ngabri manfaat kina masih tak ngetela tina masih tak ketela orang pokoknya beri manfaat ke orang lain kelasah bulune kelek oleh karena kadin para hadirin sang badan kaum mulyaki dunia ini tuah punan keng cuma epoles maca Al Habib Al Haddad neng situng gosi dan adebu wadhi dunya daniyah hawadithaha kathirah wa aishatha hagirah wa muddataha qasirah fatuba thumma tuba liman minha tahaddar wa talaqaha wa fi ta'atir rahmani shammar
wa di dunya dania dunya ni kerendah mana bandingan kibi akhirat benih bandingan hawadidha kathira borong se anyar-anyar banyak neng dunya artinya penyakit keneng na dunya tak nyaman keneng na dunya sakit keneng na dunya hawadidha kathira wa aisyatha hagira wa muddatha gasira odin hina dunya nikah muasila radina kata apa tetep ngebe kotoran ke timur masih kata apa hagira hina mun bener kehidupan dunia kehidupan akhirat wa muddatha gasira masa nase kecek dunia ni sampean kulit sampean odin ning dunia berapa sih kebaila makin paling lanceng sampean umur 95 para satu sama mari 95 aja demak odi terus iya mau nanan sampean pelak mau tak pelak ngakan ada senuleng apa terus kenikmatan odi mun ngak nikah ternyata odi ni kebenar cuma neng dunya beda odi saya tak temati akhirat beda kenikmatan saya tak remare akhirat tahu recek sampai pakala akhirat nikah mau harus mengikuti perkembangan zaman bejek zaman itu orok bi sampean wah harus jadi orang Islam ria cok sampai jadi orang se tak ngerti apa no boreng swarga juga nereng sepengalaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu inna aktsara man fil jannati al bulhu orang si paling banyak kuaku penduduk swarga al bulhu orang si bulhu oneng bulhum bian bulhu je tak tahu apa nih contohnya Mbak Abdullah nih Mbak Abdullah nering bulhu ndak kaset je tak tahu Pak kula situng bakto andi walkman tip kene pelepuh lebat kula mbak Pak alengki ya dan telem apa iku jan Mbak tip apa tip iku nggih mungel wonten nyanyiane jajal setel lho teko endi suarane kalak tuh ki kaset niki lho endi suarane nggih dak jero kaset niki lho ya apa lek nglebokno swara yo ro derem mun mlebu suara derem masih nerangakin jan kula ki rekam terus lepas dia di mesuari elang telang anu nih ke kaset nih are bulhur ya mon PC ne mon beri gula bilen bitong pokok gelema gula tanang sineka ciluru telu papat limo wis juta tepak 50 rupiah 100 rupiah kayak monetari gula tak kira jujur piro iki masih 500 ngebale 100 gula saya tak tahu ke PC legolong nerengak nik kanon bo kipon la istimewa inna aktsara man fil jannati al bulhu orang se paling banyak kuaku ning penduduk swarga orang se bulhu tinala masih tato narkoba tak apa-apa tato nyecel pengalaman to keng malih mun bederang cerita karo anu to tinala masih tak pengalaman karena pengalaman dia banyak tak selamat togel enje cak niat melek karo gawe dinget tok yang malih reng omong rono omong tina masih tak tahu togel tak apa-apa lah tato narkoba tato diskotik tato dugem tato apa tina lah dunia ini sekecek bolan paham ki bumun mangken cok pengalaman nah, luar biasa pesen neng 2000 rokok ngecer toju berung 2.500 kopi 2.500 saya kerupuk rokok ngecer situng situng mbak kopi ngah doyu je pengalaman no wes lah dolar kasan ngomong dolar je baca apa sih neku dolar cek 10.000 rang neku kakek macek wamatuan Bali meneng Bali sanur kasan cek baca apa sih depak ke Bali cek sepeda pancal apa pedal kare selaja sadal dek kolek ruah mau nyongkol cici tamunya di ruah omong Bali baca apa sih depak masih ada yang terus kocak pengalaman si terakhir gula oneng ring setak pengalaman ki abah nih pon tak tahu apa sekali masih pengajian sini gak mereka mati tetap teguh mon kula lekan lepaya si benteng akhirnya to mulai nyanyi waker to aja soalnya gula ki terakhir kiring sepo nih pon letak pengalaman saka pulsa nih kah tada bisa ke nelpon mamong nyecel teti nelpon kayak sahabat tak tahu nelpon ke sahabaan lah nyambung je kata apa mau nyambung tak tahu
Keng lo gaya hajo tekuk nah HP Android, saya pun tak tahu. Jaring sekut nelpon ke gula punya angin nih ke sekut. Dalam bah. Semuanya kipas lemek pancet iki amunye boleh tek yang kak de remah. Tak tahu jak nyambung. Telepon balik bi kula wonten nopo kok apa kok telepon? Endak gak telepon aku. Bala kelek telo kali nelpon siapa cak engko. Luring tak pengalaman nih kawan. Tak pengalaman ring sepon. Oleh karena itu tidak lah. Apa boleh pengalaman ring kanak kenek makin pengalaman pun naudzubillah. Ampun pengalaman saya melanggar syariat agama pun pengalaman kanak makin. Mungkin lebih dari ini ke perzinaan ampun lah pengalaman kapi naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Oleh karena itu mentero selamat tah. Sanggolen anak dunya tak panapa. Korjek sanggolen dunya to bahaya mone sing dunya. Orang atau karan mergen apa? Dunya. Tak akor bisa teretanan mergen apa? Dunya fitnah baca dunya rema. Dunya re fitnah. Sekonek sih tak jadi fitnah. Tak sarmo, tak akor karo kanca. Bi tretan bisa tak nyapa kok gara-gara dunya mak tretan. Bi reng tua. Apa esa gara-gara? Mereka sekocak penyakit sumun gotil ane ke sekocak racun si mematikan jakun kanca jakun karo tretan reng tuwai kamu so gara-gara dunya kanca jahat apa keng bodes lebih hebat aku denger ya daripada kapir apa reng bine orang bine ini ka pengaruh na raja kuda na juga raja. Ben setan ni kebila orang kuda bi PC tak keneng, kuda bi jabatan tak keneng, pasti kuda bi reng bine. Congok ceritan bar saya saudara. Orang bine neng keneng neng bine. Bon sekapin orang-orang ni tak betah pun. Masih gula tak betah. Lu saya betah. Pangotel lah orang nyangur nyang mongko soki sakale. Pahaba karo matoro odi. Nyaman tak ngengone. Siapa ku tuh orang bine tore? Siapa Nabi Yusuf dalam Al-Quran ada bu ina kaidahunna azim. Tipu daya orang bina ini ka azim agung bahaya. Montunya ini ka remeh. Bahkan tipu daya na setan ini ka inna kaidah syaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya daripada setan ini ka dha'ifa, lemah. Tak kuat tipu daya na setan ni ka inna kaidah syaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya daripada setan dha'ifa, lemah, tak kuat. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala nyebut tipu daya na reng bine inna kaidahunna azim. Tipu daya reng bine re azim, bahaya agung. Reng makin guru salaman bi santri binen tak apa-apa monmu guru tak apa-apa murid. Iya terus haki kakek. Aku tak ngerengseng ki masih gurun cek gurun bene malaikat ya pun gurun malaikat margane kula tak gelem sira muruk dak bini andu takok dayire berapa nomor telepon sako dukan merah takok dayire yang kok kula mon ngaji sebune kan mesti bi mek nike ke budi tak kuat saya kuat bireng bini mah dadi koreng rek sabiasa kula ben panjenengan oleh karena kadito pahamen dunya nika cek sampai dadi penghalang ibadah ka Gusti Allah. Nah, tadi ki oleh situng nih kah. Beda lemak racun, lemak panaber. Oh beda racun. Pertama montro selamat ta zuhud. Sabiasa bil urusan dunia adalah. Keng akhirat cek sampai sabiasa. Tikel masih kuluman dengan toronan reng biasa. Sokorlah ibadah luar biasa. Daripada toronan reng luar biasa keng ibadah sabiasa. Apa pola toronan yang luar biasa kadik ibadah luar ni kedebuna kurubatan kau Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Sagaf. Tak apa-apalah, tidak menjadi apa-apa jika kita menjadi turunannya orang biasa tapi ibadahnya amalnya luar biasa daripada turunannya orang luar biasa tapi amalnya ibadahnya biasa-biasa. Ni kedebuna beliau. Kaulah cuma nyampe aki ke panjenengan. Jadi benih kelas aku lah sang kunerangan urusan dunia ni. Ben perlu kau dengin sebelum Allah Subhanahu wa taala nyipta aki setan nyipta aki seberang dunia lek cipta aki kada.
ben dunya ni ketika cipta aki ben Gusti Allah Taala sama sekali tak ngabes ke saanya dunya merengis ke dunya ni ka kun cuma permak dunya ni ka aslinya pun cuba kapi keng le permak arapa sebab mon mati ada saya kebeh saya kebeh saya kemiru mon Jumat sabe ke masjid kelantar ya saya kelantaran ruang kipone ke dunya guluban panjenengan bonan adapun lainnya dengan ahli waris bonan jadi dunia ni ke ongku-ongku jadi napanya mana racun si mematikan beda orang di can Nabi Sulaiman soki can beda beli soki arwahnya mana pawang ruah pawang dunia tahu cara mempergunakan dunia olar mon se pawang olar bisa jina walaupun olar ni ke berbahaya beda opasah beda penyakit tah mematikan patok sekalian olar kobra bisa mematikan bisa mati endak sendi-sendi bisa mati endak ora detak jantung pun bisa ambu keneng opas olar kobra tapi ketika saya bisa menjinakkan olar kobra aja oget olar tero rero rero re tero rero rero tahu jina akhirnya hewan sebuas macan singa wah luar biasa keren kekuatan singa ini bisa makalaring kekuatan yang Pak Bolo tapi ketika pawang sebisa mempermainakin peneka bisa titi sirkus loncat duduk dunia ini kebahaya keng ketika mon orang pawang nggak sebisa mempergunakan nikmat tetina sih abri ngakan kereng lapar bantu dari si mutuaki bantuan mau nenjoy perkumeto bene pawang akhirnya aben saya yatur bi dunya bene aben saya ngatur dunya ijak gelem yatur dunya saya dunya retina bi kudu sampean cetek kayak bak mate janda yatur sih sebab dunya ri sih di kudu sampean ad-dunya alaik wa idza anfaqta fad-dunya laka ad-dunya alaika dunya ni kebahaya kang kuwi kula panjenengan fa idza anfaqta mulai infakaki sedekaki fad-dunya laka maka dunya ni kemanfaat kang kuwi kula panjenengan termuka sekonek ni kita dia manfaat nasihat ka kula panjenengan saja singke cek nas panas lah urusan dunia re tahu sanas panasan apa sih sih nas panasan dunia re asalen TV no rajo mulai TV iki ya jangan saya nyabak yade sabak tembon malai tetangken nyaman mon nyongo cereng lepakkel panas masih kok kelar karo mulai TV tembok kada ji ya melek ya bodereng mulai sekupi anyar pegel wah boneka ketok motoran mas engkok ibu kelbuan sih bodereng abangun bungkon ora abangun bener apa sih kebay malu-maluan cereng dunia daripada tinggal mati niaten dunia kan ku ibadah ponan sandi motor kan ku niat ibadah apa oh au nyanda reng sake au entar tempat-tempat napa silaturahmi napa sandi sudah motor entar jumatan entar kebay kuburan lah nih baru saya kebay manfaat nah sejelas ala kulli hal sejelas dunia ini bahaya sehalal hisab seharam pasti esek setini Allah subhanahu wa ta'ala halaluha hisab wa haramuha igab jadi zuhud Nabi Isa ini kan tandi bungko tandi bini Nabi Isa ini keng waku bakal bini ya karena ada Nabi eyotos dine Gusti Allah kecuali yang dibini karena mau Nabi tandi bini aib bisa dipermasalahkan mun bereng laki tak bini nikah sedangkan Nabi Isa reng laki mun Nabi tak bini aib mereka Nabi Isa ini pasti abini oleh reng lima wallahu alam apa pajaran timur pajaran kerajaan pajaran cete tak tahu sejelas pasti abini Nabi Isa nikah Nabi Isa nikah paling zuhud tandi bungkoh lengan Nabi Isa nikah mereka nekoca al-Masih Isa al-Masih si acolon terus man kaman Nabi Isa nih dari tempat ke tempat ada pindah lengan kini kapon atap langit sebagai atap rumahku bumi sebagai
Hah? Lantainya. Kama qala Roma Irama juga. Termoga tadi ilmu semanfaat. Amin. Tadi cek nas panas sudah tentunya pun. Salat berjamaah, Al-Qur'an baca, salawat tah. Ki cek sampai bakala urus keneng telepon segeme ibu segone letak ngaji. Ano, ya wis, sangkun kok bejana ngaji kok. Eman segeme ibu. Ki dorong segeme miliar ya. Mun segeme miliar haja letak bojone sekali haja. Segeme ibu letak ngaji letak berjamaah lah. Masya Allah. Dan kadang gara-gara 10 ibu letak apa sah. Ya gula gelak dari bengil, Masya Allah. Becaan apa, tokang apa, capingan-caping sabak ke budi, ketalak cek-cek payana. Ngakan ya Allah nih sarah. Yeri dunya makalah kalau bedaka urusan khairat. Naudzubillah. Termoga nikah mau terangaki lebih benih kalau saya gula ponan urusan tanda dunya ini benih gula. Karena gula ki lebih sar penyakit timbang panjenengan. Ki senengan gula ke dunya timbang panjenengan. Kimula orang rek yang penyakit seneng dunya empon pan beneran penyakit setada obat itu ki kecuali zuhud rialah sabiasa lah orang letak kira tertarik emponan jadi urusan dunya tak makalah urusan akhirat ta sakone kula grimesen nerangakin nikah karena benih pakar kula urusan nikah saungkuna nikah bojona ya Hasani Sidogiri pantas andi kelampin yang telok mentak salah ya Hashim Rofi ini kelampin potato ongke haji cuma asangoh telur asin bi kelampi pote sarong pote pakaiannya haram zuhud tongku Masya Allah karya cerita nedok ponan Mbak Abdullah nih tadi compok nih tadi kamar karo yates bi lemari ternyata mulja ya Hasani setandak tunya ternyata mulja warwo bilon sinyuroh wah terkenal di pabrik andi gudang garam mati ada PK ada orang entar ke pasarena ada orang ngoleh jadi kemuljaan ini benih sama sekali tak diurus tadi sangkut paut kelaban jabatan kelaban tunya innama yakhsyallaha min ibadihil ulama orang yang ngerteh orang yang takut ke Gusti Allah orang yang yakhsha orang inna akramakum indallahi atqakum orang yang paling muljah kipeneka orang yang paling takut dekat Allah Subhanahu wa taala. Tore dunya nika nyare se halal, mulanya urusan dunya cek sampai akhirat bakal urusan dunya nah. Termoga ditambah rezeki se halal se barokah kanggo sangon ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli afdala salatin ala as'adi mahluqatik sayyidina Muhammadin وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون غافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نهضى بالخير نوفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر
فبكتاب في للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله الفاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم كافة الأولياء الشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بل وبرها خصوصا المؤلف هذا الكتاب الموصية ووصل ثم إلى رحماتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خلوة وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا أنت التواب الرحيم ارحمنا يا أرحم الراحمين وصلى الله عليه وسلم ورحمة العالمين.